Bismillahirrahmanirrahim. من شعبان. فقال: أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة خير من ألف شهر، شهر فيه من تقرب بخصلة من الخير كان له كمن أدى فريضة فيما سواه، شهر فيه من أدى فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Lah, kepilun bahasa Arab. Para pidato bahasa Arab doang jari. Arti rasa penting nggih. Jadi, sopoq waktu menjelang dalam rangka menyambut tibanya bulan suci Ramadan, jelo terakhir bulan Sya'ban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pidato. Saq kesampean isiq sahabat mulia Salman Al-Farisi. Napi manik Nabi, "Hai manusia, sungguh kamu dinaungi bulan yang agung, penuh berkah. Bulan yang di dalamnya satu malam, semalam bagusan leman 1000 bulan, yaitu Lailatul Qadar." Saq masya Allah, enggaq-enggaqan taoq araq eleq umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndaraq taoq lain eleq julu lain. Walaupun jaq belo-belo umur saq juluan, masih ndeqman bau dait keistimewaan, kelebihan dari umat Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tebace leq dalem kitab, leq dalem sejarah, Nabi Rasul saq laeq santer siq belo umur sampe 900. Ya, Nabi Adam sampe 950. Nabi Nuh 960, ya Allah. Yang sampe 1000 taun. Bu ite pire? 60 tejatahan. Ma baina sittin wa sab'in. Antare 60, 70. Angkaq jamaah, lamun tuah 60 taun jaq siap-siap bae, karing pire karung jage jatah beras te. Tepacuan, tepacuan bae silaq. Tepacu-pacu bae. Ndaqan sengaq mate ndeq nantih dengan sakit. Ndeq taoq aran dengan sehat, ndeq taoq aran dengan bajang. Wah tutuq jaq tutuq wah. Nah, iye betul. Lamun tuah nuas kecet, nuas kecet. Tan nyanggit gati nyawe tu. 60, 70, jarang 100. Leq niki araq berumur 100. Leq Lokon. Ndaraq nggih. Nah, coba. Juluan irup. Tejuluan siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jari maraq nike. Nabuq berembe entan Nabi ente nangis, berembe entan umat saq konteq-konteq umur neq bau dait, berembe ruen kehebatan, keistimewaan dalam ibadahan umat-umat saq juluan. Sehingge teican saq aran Lailatul Qadar. Semalam doang bagusan leman 1000 bulan. Saq kedue, man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan fima siwa. Leq dalem bulan Ramadan, sai juaq dengan saq mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sopoq kebagusan, sopoq kebaikan, amalan sunnah misalnya, ndeqn bine maraq dengan saq gaweq amalan pardu eleq duah bulan suci Ramadan. Masya Allah. Pelungguh sami mangkin mengimpakkan sebagian rezeki. Beramal sopoq besi, nyumbang sesak semen. Nyalah laloq jage sesak semen nggih. Seatasan, aran muraq besi. Ah, muraq-muraq entan satak lah selonjor. Ketimbang tereng jaq mahalan. Besi murahan silaq. Nyumbang. Eleq Yayasan Tahfiz niki mangkin napi juaq ruen sumbangan, tenage, batu kombung, geres, tanaq, sedam tanaq, atau selonjor besi, atau napi juaq ruen kebaikan-kebaikan lainnya. Maraq pelungguh sami gaweq amalan pardu. Saq pardu ndeq naraq bau dait ketinggin siq amalan sunat. Basen Imam Al-Ghazali, amalan pardu maraq ie jari modal. Ya, sedang amalan sunnah ie jari bati. Lamun mele berusahe berniaga, harus naraq modal. Nah, harus naraq modal. Nah, pardu nike ie jari modal. Nah, ie bute saq jari bati ente adalah amalan-amalan sunnah. Ndeq niniq dengan tame surge isiq amalan sunnah dengan mengesampingkan amalan pardu. Ndeq gaweq amalan pardu. Kebeng be dengan buke, puase, maraq dengan gaweq pardu puase. Kebeng secerot aiq atau setolang kurme sin buke. Nah, buq mauq ke pahale maraq dengan puase. Pardu puase. Ndeq niniq. Memang iya, laguq saq hakikat, saq tui jatine untuk meloloskan, menyelamatkan pelungguh sami leman api nerake, memasukkan ke dalam sorga, dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ndeq niniq. Mbe siq tame adalah amalan pardu. Amalan pardu. Kewajiban-kewajiban saq tebebani siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Adapun lamun amalan sunnah niki, ie siq perungguq mulie pelungguh sami. Saq mule sorgen 100 tingkat. Ya. Isiq amalan pardu genem gaweq sembahyang sunnah rawatib, qobliyah, ba'diyah. Genem nebeng dengan besedekah sin buke. Genem nyumbang-nyumbang eleq pembangunan, ya, wakapan Quran, ya, atau bantu batur saq susah. Niki yang meningkatkan kita ke lebih mulia. Ojok tingkatan saq atasan. Nah, saq tetu-tetu selametan diriq te leman nerake, tamaq tojok sorge, jaq adalah amalan pardu. Nah, budi min tebeng dengan polak puase, buq ite ndeq teq puase. Ya, engkam ndeq puase, wah ke besedekah ojok masjid. Sin polak puase merebot. Buq ndeqn puase. Meleq sorge tinggang, tinggi, lengkap, istimewe. Ndeq ni. Nah, jadi yang menyelamatkan kita dari neraka, sebabnya kita masuk surga adalah amalan-amalan fardu. Nah, terlebih di bulan suci Ramadan, lamun tegawe amalan sunnah, ya. Amalan-amalan nawafil, ya. Saq sunnah hukumnya, rawatib, ya, tarawih, ya, qiyamul lail, ya, sembahyang sunat tahiyatul masjid, sembahyang sunat wudu setelah wudu, atau sembahyang sunat mutlak, sembahyang sunat yang lainnya, ndeqn bina maraq dengan gawe amalan fardu, sembahyang fardu, eleq dua bulan suci Ramadan. Masya Allah. Nah, pemurah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Masya Allah. Bu iya but melen teapik kanangka. Wah mene kebeleq pahala, ya, mene kebeleq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu melen tetelitian, melen tekenaq-kenaq entante sembahyang, dendeq te sampai mau rekor muri sembahyang tarawih tercepat di dunia. Araq kenah mangkin sembahyang sunat tarawih tercepat di dunia. 7 menit. Berembe entan Tuan Guru. La ilaha illallah. Aro ndeq te sehat niki jaq sere sakit teking tisian. Wah te olahraga siq sembahyang payu. Payu ngerekeken bungkak tu. Siq cuk, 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 cuk. Lamun dengan Arab, kanaqril ghurab ni. Maraq entan gagak notok, lamun pelungguh sami ndeq kena gagak notok. Manuk notok base. Maraq entan manuk notok, ndaraq tumakninah. Itu yang dimaksudkan oleh guru dari guru besar kita. Al-Maghfurlah Maulana Syekh Hasan Muhammadunil Masyad. Napi basen beliau di dalam kitab Is'af Ahlil Iman biwazaifi Syahri Ramadan. Wal yulahiz al musalli hina salatil qiyami wat tarawih yajibu annahu an yatajannaba bi fi'li ba'dil jahalati fi shalah. Seyogianya hendaknyalah buat orang yang salat, saq gaweq sembahyang sunat malam, sembahyang sunat tarawih, supaya menghindari ndaqn gaweq pegawean separuh dengan awam. Berembe pegawean dengan awam, yaitu pertama, minal isra' al-mukhilli bi arkaniha. Separuh entan, yaitu jelap laluq sehingga menghilangkan rukun-rukun salat. Telang rukun, terutama rukun tumakninah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maraq manuk notok di rukuk sujud, ndaraq bi tumakninah. Siq jelap. Mut boye leq tayangan video, ya Allah. Ndaraq itu turut isiq jamaah saling siran. La ilaha illallah. Lelahan siq nambah ruen. Ndeqman nepeng penganjeng wah tutuq. Amin. Akaq maraq niki ruen. Laun demen te diskusi, muzakarah lawan nie paling keras. Maraq belian isiq teken niki wat belung sin pertahanan pendapat saq salaq. Nah, araq doang nguni. Paran diriqn kenaq lalo. Mbe tetao ne salaq setelah kita ngaji maraq niki. Demi tuah ngaji leq Al-Mukarramun, bapak-bapak tuan guru yang penuh ilmunya, maraq bak lautan, air lautan ilmunya. Ya, baru tetao, oh, salaq entan sembahyang. Ndaraq be rukun. Kemudian yang kedua, menurut Al-Maghfurlah Maulana Syekh Hasan Muhammadil Masyad, yaitu al-isra' fil qiraati. Jelap laloq dalam bacaan. Ya, jelap laloq dalam bacaan. Bau nah jelapan sekediq laguq dendeq laloq. Dendeq jelap laloq. Ya, sampai Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Niki doang keliru. Mbe taoq keliru, telang huruf mim. Semesti lamun te bewakop, ya, betelah Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Lamun betelah, kanggo sambung kanggo ente. Jariane, itu baca baris mim terakhir. Ya. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Lamun baca. Ya. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Harus baca baris akhir. Laguq lamun te betelah atau te, napi aran, mati baris akhir, bute sambung eleq huruf awal, telang jari. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, sehuruf jari. Batal sembahyang niki, jemaah. Batal. Berembe care ande ndeq sambung, adeq saq pebaris huruf akhir. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Atau leq dalam suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lamun dalam teori tajwid jaq keliru niki. Ya, sengaq ndeq baris mati ahad. Ya. Berembe care ahad, leq qul huwallahu ahad, baris sedal niki huruf terakhir baris tanwin. Tanwin nike pade kene ndait nun mati. Ya. Bu, paling ringan baris adalah baris bawah. Akhafful harakah al-kasrah. Paling mesang baris, baris bawah. Iya, Bun. Ahadu nillah. Jari, ya, maraq ongkat suara nun. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Kembeqan baris bawah? Maraq atur tiang sebaru. Ya, paling mesang baris. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Adeq mele sambung, ya jarin. Ya. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kembeqne lanjutane, padahal nuq mati doang, sengaq memang ye baris mati. Lam yalid wa lam yulad, memang baris mati ini. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, lihat dalam Alam Nasyrah. Nah, inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Adeq mele lanjutan. Adeq saq bace baris akhir. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Nah. Dendeq kene, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ha. Dalam tajwid, ha, keliru niki. Adeq saq bace baris akhir lamun temele lanjutan. Lueq niki lamun te koreksi ye. Begaq. Begaq tuan keliru imam-imam. Ha. Lanjutan ne laguq pematiq ne. Ya, semestinya lamun lanjutan harus tebace baris akhir. Ya, adeq saq ndaqne telang huruf. Lamun telang huruf petihe, batal sembahyang. Sehuruf doang telang, batal sembahyang. Nah, petihe rukun dalam salat. Ya, man lam yaqra bi Fatihatil Kitab, jari ndeqn sah sembahyang dengan saq ndeq bace, ya, petihe artin kurang lengkap entan baca huruf-huruf leq dalam suratul Fatihah. Ha, itu. Jadi, belain baru. Man taqarraba bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan fima siwa. Sai juaq dengan saq perapet diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bulan suci Ramadan, isiq amalan-amalan sunnah, amalan-amalan kebaikan, ndeq bina maraq tebeng pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq amalan fardu leq duah bulan suci Ramadan. Kemudian, wa man adda faridatan kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa. Sai juaq dengan saq gaweq sopoq amalan fardu, kewajiban, ya, sembahyang fardu, sembahyang fardu subuh, sembahyang fardu zuhur, sembahyang fardu asar, maghrib, isya, ya, sekalin sembahyang fardu maraq 70 kalin gaweq fardu leq duah bulan suci Ramadan. Kemurah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya, buqne para imam-imam, ya, para aulia ussalihin. Saq mule model bawaan amalan di minuh tame bulan suci Ramadan jaq. Oi, ndaraq bae sedede waktu. Ndaraq sedede waktu. Atau saq wah mule bagus, wah mule ndaraq sedede waktu, sirin lebih amalan yang lebih sempurna gawe. Maraq Imam Maliki. Ya. Imam Maliki di luar bulan suci Ramadan, berembe kebiasaan beliau, yaitu geluti hadis. Ya. Kitab hadis. Oi, lamun wah ajari hadis, ilmu hadis beliau, besiram, memakai pakaian kebesaran, ya, jubah dengan sorban yang besar, ya, berharum-haruman untuk mengagungkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki di luar bulan suci Ramadan. Laguq lamun wah tame bulan suci Ramadan, beliau susun rapi kitab hadis. Saq sin perapat Al-Quran. Ya, Al-Quran doang. Ya. Makanya beliau lamun wah malam harus khatam. Harus khatam kemalem, kemalem. Khatam Al-Quran. Ya. Kenjelo pun, ya, khatam Al-Quran. Ya. Harus namatan. Baca leman magrib di minah subuh, namatan. Atau selesai subuh sampai magrib, ya, namatan Al-Quran. Pira jarin, pira kali dalam sebulan? 60 kali. Ite pira juz mauq tebaca wah sampai mangkin niki? Jelo ke-13. Pira juz? Tiang jaq wah sejuz ember wah. Jus mangga kan. Sirup mangga, sirup marjan. Niki entan para ulama-ulama saq jari panutan, saq jari teladan. Ya. Imam Syafi'i demikian juga. Ya. Ngiring guru besar beliau Imam Maliki. Khatam tiap malam, khatam tiap hari. Ya. Maulana Syekh Hasan Muhammadun Al-Masyad bilang jelon, lamun leq Mekah bilang jelon umroh. Ya, bilang malam umroh. Ya. Pahalen umroh leq bulan Ramadan. Maraq dengan gaweq haji bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokok berlomba-lomba segala macam cara. Pokok saq menghidupkan, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Engkah kena Sayyidina Utsman ibnu Affan. Leq dalem dua rakaat namatan Al-Quran. Mulai takbiratul ihram sembahyang sunat. Baca Fatihah, awali dengan Alif Lam Mim Zalikal Kitabul La Raiba Fi, surat Al-Baqarah, rakaat pertama, ya, sampai ayat terakhir surat Al-Isra. Bareh dimin rakaat kedua, mulai leman permulaan surat Al-Kahfi sampai Minal Jinnati Wan Nas. Dua rakaat taoqn namatan Quran. Begitu jaq berembe napi siq tisiq bulan suci Ramadan. Berbangga isiq puniq mercun. Padahal, ya Allah, ndaraq anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puniq mercun leq bulan suci Ramadan. Laguq angkaq nie doang taoqn rame lalo. Puniq kenikusan. Angkaq bagian tu leq tiang laeq sejuluan. Uli rempesen batur-batur tujuan batik. Isiq papuq-papuq. Nie ngagap bin bain bih tenjot kemelas. Angkaq bulan Ramadan doang ten kene melalo. Dakaq lain bulan kembeq bau saq belian balung tetenjot kan nyeket wah tenyampah, wah temangan, buat ngagap-ngagap. Ndeq saq palang lalo siq tenjot. Niki jaq mbe telapah, mbe ente kurang penedem, ie taoqn puniat mercun sebeleq-beleq ongkat kenikusan. Nah, niki. Jadi maraq nike entan para ulama-ulama mengisi bulan suci Ramadan. Ya. Jadi alhamdulillah wa syukrulillah, pelungguh sami maraq niki entan tetenaq siq Al-Mukarram ngaji. Wah ngaji doang wah mule beleq pahale, ke beleq pahale. Ngaji sopoq hukum bagusan dalem sesaat, dalem semendaq, bagusan leman ibadah 1000 taun. Beteromboq isiq bulan suci Ramadan. Berlipat ganda, berlipat ganda, berlipat ganda. Ya. Tubuh tegene isiq-isiq. Isiq kebaikan, lumbar masjid. Ya, bun leq awal permulaan dimin maraq laeq dung munin beduk magrib. Nada munadin minas sama ila infijaris subhi. Faqal, "Ya baghiyal khair, yammim wa absyir." Tempuh, tesuruq, suara berseru memanggil leman langit. Laguq ndeq dengah. Ie taoq kekurangan jari makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Lamun makhluk saq lain jaq dengah ne. Paden maraq mayit-mayit saq demen topong keranda jenazah. Lamun saq kenyeken masen idup lenge pegawean, wal iyazubillah. Topong, ai, nyurak nyaeq. Saq surakan niki ande nteq tepedengah sampin bedah gedang kentok. Mbe meleq jauq, mbe, lelahan, lelah nyurak nyaeq. Dendeq opong, dendeq angkat, mbe meleq jauq, mbe. Laguq lamun binatang jaq dengah, jamaah. Lamun manusie jaq ndeq tepedengah siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maraq nike entan lamun wah tame bulan suci Ramadan, berseru suara malaikat, ya. Hai saq genem gaweq kebagusan, saq mule genem lampaq lumbar ojok masjid, saq genem lalo ngaji, saq genem gaweq kebaikan, saq genem gotong royong beramal jariah lanjutan. Sengaq beleq laloq pahale ibadah leq bulan suci Ramadan. Lipet ganden beleq. Semenoan endah, "Wa ya baghiyasy syarri aqsir wa absir." Saq wah mule salaq langan, saq salaq pegawean, saq mule genem ngenem, atau saq genem nipu, atau saq, wal iyazubillah. Betelah. Lihatlah, bulan suci Ramadan penuh rahmat, penuh ampunan, tebuka lawang surga, tetutup lawang neraka, temerdeka langan neraka. Masya Allah. Niki ruen rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Terus ndaraq betelahan. Berseru leq langit, betenaq pada gaweq kebagusan. Gaweq kebagusan. Leq duah bulan suci Ramadan, lengkaq-lengkaq niki ke masjid, gaweq kebagusan, lalu ibadah, lalu sembahyang, ie jari penghapus dosa salaq. Ie jari peromboq tinggi derajat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Leq duah bulan suci Ramadan, bu berembe malik leq dalem bulan suci Ramadan. Ya. Ya pun manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat?" Melem tebadaq, manik Nabi. Yang amalan, pegawean saq jari pelebur dose, jari peromboq tinggi derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Qalu, "Ya Rasulullah." "Bala, ya Rasulullah." Ya. "Nggih, ya Rasulullah." Kemudian Nabi bemanik, "Isbaghul wudu'i alal makarih, wa kasratul khuta ilal masajid, wa intizarus shalah ba'das shalah." Yaitu saq pertame, amalan saq jari pelebur dose, peromboq tinggi, mulie, istimewe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, yaitu sempurnean uduq kenyeke ente kurang-kurang idap awak. Isbaghul wudu'i alal makarih, menyempurnakan wudu ketika saat-saat tidak disenangi. Mbe misal, nyet laluq. Ha, laguq senyet-nyet leq lokon jaq ndeqn bau dait nyet Yaman, badeq ke nggih, Tuan Guru. Lamun leq Mekah nyet, ibu-ibu, kadun AC pemanas. Sampun tiang ojok. Lamun Mekah jaq masih tao te tiang beradaptasi. Leq Riyadh santer lebih. Lamun panas tutuq siq panas. Mun nyet tutuq isiq nyet. Ndeq bani kedereq, bih bekelokus, bih bedaraq, bingkir biwih te. En musim menyet atau musim panas? Siq tutuq siq panas. Ya. Panas luar biasa. Nah, ie taoq sempurnean wudu, ya Allah, dengan penuh keimanan. Orang yang beriman, yang kuat imannya lah yang bisa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Taala dengan secara sempurna. Merantan wudu. Laguq lamun dengan kurangan iman, ya iya, mun mele wudu. Terlebih dengan sawah atau lalu-lalu ngiring. Besalon sejam. Leman jam 3 besalon. Sampai jam 4 asar. Nani engke wudu bih kelokus pupur cilaq. Mbene teteh bulun alis. Merubah ciptaan Allah Subhanahu wa Taala. Bulun maten tepekeras. Kelelahan nengkejep. Berat, ndeq tao nengkejep malahan. Tepuluqan besi. Siq keras. Bu bare meno ke ngoneq entapi. Bu ie saq ipuh laloq ndi mineq wudu. Entela. Sede. Laguq lamun dengan saq beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mengedepankan akhirat, kebahagiaan leq dalem sorge, nyalahan. Lemaq to sorge tok engesan. Leq dunie jaq tipu daya. Ye bun daraq bendeq maraq ruen tato doang siq boye penganten. Angkaq tiang girang saq sai tie. Kanjaq saq mun kawin uiq, kelain ruen. Uiq jaq tato, mangkin jaq solahan. Ie entat boye. Selanen maraq potongan postol. Tajep bawaqan. Kesusahan angkat, ya. Tangkungen, betak tangkung ndeqn tao uduq siq kelet. Betak tangkungen. Ndeqn tao keles, seseken. Ketat, ya Allah. Pelungguh sami saq gen ngaji jaq dendeq, wah. Perapiq bije jari siq maraq niki. Percume. Peromboq beban. Tanggung jawab ojok akhirat lemaq. Ya. Mbe saq menurut Islam, ya, angkaq saq jalap laloq turut-turut ileq. Entan care dengan-dengan kafir saq ndeq sembahyang, saq ndeq uduq. Nah. Nah, jari maraq niki ruen model-model akhir zaman mangkin niki. Kemudian yang kedua, yaitu kasratul khuta ilal masajid. Genem-genem lampaq ojok masjid. Separo jaq endah masjid, masjid eleq julun bale. Kesekaten tao laiq, ya. Ndeqn be tenasipan picaq masjid, ndeq tuah be boye sandal toleh masjid. Lamun sembalun saq ketinggang berliku-liku, penuh tantangan, saq naekan, saq nurunan, bahaye doang. Lalang semendaqan lalo. Ojok Sakra, ojok Pancor, ojok Mataram jaq bau laiq, ya. Ojok masjid jaq julun bale. Jarang, ndeq tuah be boye sandal. Musibah niki, Ibu. Musibah. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamin ie jari pelebur dose, ie jari penghapus dose, mulie di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, jari dengan saq sugih, hebat, istimewa leq akhirat, adeq saq genem-genem ojok masjid. Ndeq masjid doang maraq niki aula. Lumbar ngaji, ya. Lumbar gotong royong. Niki termasuk ie sebab te mulie. Kemudian yang ketiga, wantizarus shalah ba'das shalah. Adeq saq genem-genem tunggu sembahyang seuah te sembahyang. Biase jaq megerib. Lumbar masjid, megerib, ya, selesai sembahyang megerib, tantih waktu Isya. Ie taoq niat iktikaf. Niki insyaallah pelungguh sami tame leq dalem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, intizarus shalah ba'da shalah. Menunggu sembahyang fardu berikutnya seuah te sembahyang fardu. Jari maraq niki lah jamaah, tentang te isiq idup te leq sise-sise mangkin niki, bahwa tidak ada jaminan kita akan hidup besok. Atau lueq dengan saq ie kance tokol, ie kance melenggeh mangkin niki. Menggor sekediq, ya, kedantuk langsung sepi. Innalillah, baruq ie kance tokol, ie kance kedereq, ie kance ente besopoq iwaq tengaji. Nah, jari saksi sejarah yang bagus. Ya, adeq saq piaq sejarah, piaq cerite saq solah mase ente idup. Adeq saq tekenang bagus, solah, isiq tetangge, isiq sahabat, isiq kerabat. Nah, jari maraq niki jamaah. Niki tiang ada kegiatan lain, tiang tunas maaf atas atur sisip tiang yang kurang berkenan. Dan terima kasih atas segala perhatian. Mari kita tutup dengan doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana